Malem Minggu aye nonton di bioskop, asik. Sore-sore pulang kerja ya kan, ntar malem-malem Minggu, besok gajian, nikmatnya, nikmatnya. Abang Selot tuh lewat. Wey, Abang Selot, mau kemana? Mau jual motor? Bujung buset jual motor sore-sore, emang gak ada besok pagi apa bang? Ya emang mau ngapain sih? Mau main lagi? Nah kemarin kan udah jual mobil Abang Slot. Ini mau jual motor buat main lagi. Ya elah bang, bang udah apa bang? Berhenti, berhenti. Ya elah kagak kesian apa sama anak bini abang. Ya elah. Udah mobil jual, sekarang motor jual buat main lagi. Ya elah kemarin udah kalah. Saya udah punya motor, walaupun punya duit nggak mau saya buat beli motor abang.